Tra Pictiúr a chuig. Tros Scoile. Pictiúr a hain. I Pictiúr a hain tá tonólar siúil I gláiste óin. Is é an tábhar tá áfhlé ag an bríomhide leis na daltaí ná an tros scoile bliain túil. Tá roinnt moltaí ag na daltaí. Tros go páras, tros go dtí an roimh, nó b'éidir tros sciála nullig ina measc. Má rion an príomhide dómh áfach go bhfuil sé ionta costasach dul thar lear. Má dheall ar an gúlú eacnamaíochta, socraíonn siad fanacht an éireann I mbliana agus dul chuig campa eachtraíochta. Pictiúr a dó. Ní fada go bhfuil na daltaí ag a gceann scríbe, campa eachtraíochta Chonamara. Tá lóistín na galíní ar thaobh amháin den chlós agus tá na buacailí ag fanacht ar an taobh eile. Tá beirt fúntóir ina deanta chun súil géir a choimeád ortha dar nóig. Tá gach aine ag súil le clár maith imeachtaí. Pictiúr a trí. Cuirtear réimse leathan imeachtaí faoin air ar fáil de na daltaí. Mochaíocht, sarfáil, cuirachadóireacht, tródóireacht, drapadóireacht, luachlásaíocht. Ní cala rá nach mbeidh nóiméad le spáráil ag na daltaí. Pictiúr a chathair. Sa pictiúr seo tá cuarsaí rianadóireachta ar siúil ag na daltaí. Ní mór do bhuachail bocht amháin siúil tríd an uisce préachta mar chud den chóirsa. Feicimid na daltaí eile ag screadaíl in ard a gcín is an notha ag tuairteáíocht a dó. Pictiúr a chuig. Sa nithe bailíonn na daltaí le chéile chun ceol agus creic a bheith acu. Tá gitar ag buachail amháin agus neart ábhrán ina chnúsach aige. Tá cailín eile ar an mórán agus cé go bhfuil siad gléir spíonta caite canan siad na hábhráin go léir le chéile. Is úntach an deis a scí a ligint. Pictiúr a sé. Sa pictiúr déarnach, chuir an príomhide na scoile fáilte chriúil roimh na daltaí ar a dteachta bhaile dóibh. Deir siad leis gur bhain siad taitneamh agus tarbh as an tros agus go bhfuil siad anois tréachta. Gabhann siad buíochas leis na múntóirí a d'eagraigh an tros. Ag ráló go raibh sé I bhfad níos fearr ná tros go páras. Ceistena. Cad atá á phlé ag na daltaí agus an príomhide I Pictiúr a hain. Céir diaid na himeachtaí atá ar siúil I Pictiúr a trí. Cad iad na huirlisí ceol atá le feiceáil I Pictiúr a chuig.